Mwiriwe neza, nitwa Nishimwe Esther, muze twigire hamwe kuboha ingofero. Hano mfite koroshi, mfite ubudodo, nkaba mfite n'umukasi. Iyi ngofero yacu turayiboha dutangije uruziga, aho turukora gutya, ubundi tugashyiramo koroshi, ubundi tugatangira kuboha, aho turi bubohe mu ruziga rwacu inyabubiri 14. Imboho y'inyabubiri, ufata ubudodo, ugafata koroshi, ukaboha, ugasohora ubudodo inshuro ya mbere, ukongera ukabusohora inshuro ya kabiri. Ahangaha mu ruziga rwacu turashyiramo inyabubiri 14. Turangije inyabubiri 14, turahuza uruziga rwacu kugira ngo rwifunge. Niturangiza itegeko rya kabiri, turafata buri no tugende dushyiramo inyabubiri 2. Hano duhuje uruziga, tugiye kujya ku itegeko rya gatatu. Itegeko rya gatatu, turafata aho ino rishamikiye rya mbere, tuhabohe kuri ako kantu kameze nk'agati, tukabohe tuzana imbere gutyo, ubundi ahakurikiye kuri ino rya kabiri dushyiremo inyabubiri 2.
kuba batabyumvishe neza, turafata aho ino rishamikiye tuhabohe kuri ako kantu kameze nk'agati, ubundi ahakurikiyeho dushyiremo inyabubiri ebyiri. Itegeko rikurikiraho turafataho twaboshye hamwe ino rishamikiye, n'ahakurikiyeho naho tuhabohe nk'uko twaboshye aho hambere aho ino rishamikiye, ahakurikiyeho tuhabohe inyabubiri ebyiri. Ingofero yacu kugira ngo igende yiyongera, buri gihe ahakurikiye aho twaboshye amano ashamikiye tugenda tuhaboha inyabubiri ebyiri, ubundi tugakomeza ahandi n'inyabubiri bisanzwe, tugenda twongera ingofero yacu tuyongera mpaka igeze ku rugero twifuza. Ku muntu ufite ubudodo butoya na koroshi ntoya, urakora ku buryo aho ugenda wongera aho hagana hejuru ku ngofero, ukaba ufite nibura inci 10. Noneho izo inci 10 cyangwa waba udafite metero, ukabara izo nyabubiri zawe ziri hagati y'aho ayo mano abiri ashamikiye n'andi mano abiri hagati, ukabara amano 9.
ugenda wongera mpaka ugeze ku mano 9. ariko ngiye kwa ko mfite ubudodo bunini n'igikorosho kinini, mo hagati ngewe hari harimo amano 6, kuko aramutse arenze cyaba ari kinini cyane cyane pe. aho urakomeza wongera ingofero ku buryo uramutse unafite imisatsi yawe rwose ushobora kuyishyiramo nta kibazo. Icyo twabohaga cyari igice cyo hejuru ku mutwe, ubwo kugira ngo tutangire kumanuka ingofero yacu turaboha bisanzwe, buri no ryose dufite tugende turiboha, ariko ahari aho amano ashamikiye abiri gafata ubwo budodo bw'imbere n'ubundi buri imbere ku ino, ugahita uboha inyabubiri, ubundi ugakomeza ukaboha ni uko nguko tugenda tugabanya ingofero yacu. Utabashije kubibona neza, ngira ngo urabibona ukuntu tugenda tugabanya ingofero, tukagenda tuyigabanya mpaka itwegereye, ari nako igenda imanuka uko tuyigabanya. Hano turi kugabanya, ubundi ukaboha inyabubiri bisanzwe. Twagabanyije rero, upimye usanga ufite inci 3 cyangwa 3 n'igice bitewe n'ubudodo butoya wakoresheje. Ubundi nyuma yo kugenda ugabanya ingofero yawe, turarebera hamwe icyo dukora kugira ngo ingofero idufate idukwire neza. Ahangaha tumaze kuboha ingofero yacu imanutse, tugiye gutangira kuyiboha tuyisoza, ariko tunashaka ngo ibe idufashe ku buryo tubasha kuyambara ntivemo. Kugira ngo rero ingofero yacu ibe idufashe ntibashe kuvamo, turakomeza tubohe hamwe ino rishamikiye. Twabohaga inyabubiri, tukaba dufite aho amano ashamikiye abiri, twaboshye inyabubiri. Noneho ahakurikiyeho turafata koroshi yacu tuyicishe inyuma, nanone dufata hino rishamikiye tubohe inyabubiri, twongere ducishe koroshi yacu inyuma, dufata hino rishamikiye tubohe inyabubiri. Dukomeze gutyo, nidukomeza gutyo ingofero yacu iragenda igabanyuka ku buryo nituyambara itabasha kuvamo, irabidufashe itavamo.
biragaragara neza. Urafata aho amano ashamikiye ugende uboha ucishije koroshe imbere, wongere ucishe koroshe inyuma, aho ino rishamikiye ubohe inyabubiri, gutyo gutyo komeza uzenguruka mpaka ingofero igufashe ku rugero wifuza. Urakomeza ukaboha ino kuri indi, ugenda ugabanya aho amano ashamikiye, ucisha koroshe imbere ukaboha inyabubiri, ukongera ugacisha koroshe inyuma ukaboha nanone inyabubiri, ukomeza ariko ugabanya ingofero yawe ku buryo igera ku rugero wifuza. Ingofero yacu turayigabanyije, turayirangije. Ubu ngubu urabona ukuntu imeze, wayambara uko ushaka, wayihengeka, wayambara uko ushaka, washyiramo imisatsi. Nkomeza no gushimira abantu bamaze gukora subscribe, abandi batarayikora namwe muyikoze mwamunteye inkunga ikomeye, mugakora like, mugakora share, mukampa na comment. Murakoze cyane, mugire ubuzima.